Né mula saking ketuian raos ané teka uli keneh-keneh basangé ané alus. Apa ngawi-ngawi, yén amonto bagus anaké. Anggona gené anaké legan merkosa anak cuma dua. Né salah-salah. Sira uning kadi mangkin ané dua laés. Né bajang udu. Sekarang beli matakon malu. Apang gumanti sujati, yén beli nyeneng agung dini, sing dadi. Tan mari tatas kéto. Tan percaya kén atur titiang. Sakal beli matakon malu ké jelema kéné. Saja misi cara raos kurenan tiang. I Déwa nagih maksa, nagih parikosa. Dadi tan nipi, tan nipuan, yén uli sija kadén sangkan barang. Tetep ini juga wirosa nagih parikosa kurenan. Nah, pangajeng titiang banget nglungsur sampura. Jatinipun samatra tan wénten sapunika. Titiang, iya tekocap marikosa punika tan wénten sapunika. Gumanti mawalik wicarané. Saking rika ngremih sikian titiang ja wénten. Yén sing met-met ngalih gaé niki. Dadi kantenan tiang, Déwa mabusana luir péndah cara Sang Nata Ratu. Déwa nak nyén jatin, lakar kija luas jani, lakar ngalih nyén. Dadi bisa kabapas kacunduk tekén tiang dini. Matur sisip jero nak lanang. Utamaning utama unteng tetujon titiang. Gumanti meled mangda sida tatas uningin titiang. Sané pinaka guru rupakan titiang. Sané ngardi sikian titiang. Nika sané banget ulatiang titiang. Manut ring pisaman Ida Anak Lingsir sané iring titiang irika ring panduki. Iya tekocap guru rupakan titiang punika, boya wénten sios. Gumanti wantah mudran jagaté, sané wénten malinggih irika ring panegara Pasir. I Déwa suba madan napak ngenyekin tanah Pasir Putih. Sampun rauh iriki. Né ajak I Déwa ngurta jani sing ada lén. Tiang ané mula ngemangsa dadi nata ratu ngisi gumi di Pasir Putih. Ida Anaké Lingsir. Pinaka tedung jagat panegara Pasir Putih. Matur sisip Ratu Aji Agung. Titiang boya wénten sios. Gumanti Semara Pradipta Putra Aji. Sané ical duké rari saking aksi mungguing Semar. Kondén tiang ngakuin I Déwa pinaka pianak. Dadi wetu bingung keneh tiang. Kénkén mawinan bisa I Déwa ngakuin tiang ajin I Déwa. Sapunapi pawecanan Ida Anaké Lingsir irika napi wastana ring Banyu Biru punika uning. Mamirip cai bisa ngokasang kénkén patut. Titiang gumanti ngiring Ida saking alit sapunika, palinggih irika ring napi wastana Banyu Biru, Ratu Agung. Dadi gelah inget tekén unduké ané suba luas. Méh ada 22 tiban ané suba. Gelah ngelah pianak nu barah, kepah nu manis. Dadi maut saha kema mai anaké suba gelah. Ngruruh cening bagus apang. Beli. Puniki wantah warih beliné. Yén saja kéto cara tutur Ida Anaké Lingsir ditu, di Batu. Mirib sing adua. Tuah cening mula pianak. Raris punika gumanti wantah sikian. Sakéwala sampurayang. Sing prasida ban aji ngraksa cening. Upapira dané madan. Sida keplaibang bani raksa. Niki. Beli, ampurang titiang, Beli. Ibu tumbén ketika. Ibuné sanget ngidih pelih tekén I Déwa, Beli. Maka sujatiné ada sing ngajak ibuné lakar moda angan I Déwa, Beli. Tuah kayun ibuné maka sujatiné tuah. Nyugjugin kayun ajiné Déwa, Beli. Yén mula saja I Déwa warih masih putih. Ibuné sanget ngidih pelih. Sakéwala pang I Déwa nawang. Sangkal ibu kanti dadi rabi mai ka Pasir Putih. Sing nyén sangkaning ibu ngrebutin tongos ipun I Déwané. Ibu sangkaning pada demen kelawan ajiné Déwané. Sakéwala I Déwané suba sing ada dapetang ibu dini di puri. Kéto masih ipun I Déwané ning. Aksamang ibuné. Dadi kéné. Apang dadi dadi diamben kéto. Jalan sining simpang manuk. Melah banget titiang akéh mabaosan sareng cening. Kéné becik beli riin mralian kéto. Sawiréh I Déwa tumbén ketemu ngajak ibu ini. Kembang aji nyapa. Ibu ngabih aji nih. Nyak rasa keneh ibuné madalem. Mati ibu ngati-ngati pang dané pang prasida Déwa. Ibu nawang. Yén maka sujatiné putra panyeledi né ada dini di Pasir Putih. Nah, mapan I Déwa mulané patut ngentos linggih ajiné Déwané dini di Pasir Putih. Ané jani ibu ngidih kéné I Déwa. Mula utang I Déwa majalan ka Tunggul Ireng né. Tangkil tekéning pekak I Déwané. I Déwa nanu ngelah lelangit né. Ajin ibu nunas sregepnyané. Ada né anggon I Déwa bekel kayang ngisiang gumi né. Né séwala patran ibuné apa? Angdene prasida Déwa kangkana dengan pekak I Déwa. Yan gumanti ibu suéca ring sikian titiang, inerang runtuh titiang pisama. Menawi ibu taler sampun ngwitekaning sapaindikan rupakan titiang sané ngardi sikian titiang. Ibu I Déwa. Inggih. Aksama. Dadi sing prasida ban ibu lakar maosang tekén I Déwa. Mapan ibu mula tusing nawang kéngkén maka sujatiné warnan ibu I Déwa nini. Dumadak asung kerta wara nugraha Ida Sang Hyang Parama Kawi, disubané Déwa kacunduk tekéning pekak I Déwa. Ditu Déwa suba prasida nawang tekéning ibu I Déwa. Né jani majalan ibu I Déwa. Ibu ngrastitiang di pangrajané. Dadi sapunika bangayang titiang ngriinin pamit, Ibu. Kari ring lami. Dadi sing madaya, Ratuné Pasir Putih nu ngelah tetungkakan bina ukur. Nah, melah-melah nyén I Déwa majalanan ning nah. Kaéngal-éngal nyén I Déwa kan. Yang terus mamargi kuancan. Saking Banyu Biru, napi wastana Tlaga Biru, sampun rauh ring Tlaga Biru ka Pasir Putih. Mangkin sampun rauh ring Pasir Putih, malih lunga ka Tunggul Ireng. Suéca tan suéca rasa kawin. Suécané cén. Sida ban gelah ngungsi panegaran Catur Maning, sida kacunduk ring denak lingsir. Tan suécané lantas. Kondén kadi rasa gelah sida ngranjing ring sajeroning puri. Menjadi suba lantas gelah buin kapitonang. Pang sida ngaturang séwala patra pamekas ring Ida Sang Hyang Gelah. Tunggul Ireng. Sinawang panegara Tunggul Ireng. Tan wénten uning, ngiring jak takén-takénang, tan kirang. girang anak takéné. Nawegang. Sodaning titiang madrebé genah iriki, raga pinaka tamiu, yén rereh patut titiang patut nyapa matur nawegang raga saking dija sareng kalih puniki. Jero Nalanan. Inggih, inggih. Mangda jeroning wikané. Titiang yata kocap pinaka putran tedung jagat sané wénten mlinggih ring panegara Pasih. Mangkin, mangkin riin. Sampunang Cokor I Déwa salin arsa. Titiang tetes pisan uning kawéntenan puri. Yadin linggih Ida Anaké Lingsir. Titiang durung naenin uning wénten praputra kadi wecanan Cokor I Déwa ngangken saking Pasir Putih. Sapuniki, mangda pawikan, nggih, nggih. Ida nak saking alit napi wastana wénten irika, napi wastana ring Banyu Biru asapunika. Nggih, nggih. Kadi wecanan Ida nak lingsir ring Banyu Biru, Ida kapandung antuk ipun Ida Nawa asapunika. Atur ring Ida nak lingsir ring Banyu Biru asapunika. Lugra, lugra, puniki parekan Cokor I Déwa menawi. Nah, cai suba maan ngiringang Ida Dwagung Putra tangkil ka Pasir Putih, Pak. Sampun, sampun kapangguh, sampun polih nangkil ring Ida Anaké Lingsir. Suéca kawiné. Sida gelah kacunduk ring Ida Anaké Lingsir. I Aji kalih ipun gelah. Mangkin nuwun mangkin. Ida I Aji sampun taler pangguhin Cokor I Déwa. Kaping kalih biang Cokor I Déwa. Cai nempukin anaké istri ning angken biang Ida. Inggih, bukan. Yén uli tata wedana pangadeg marasa pantes anaké istri ning angken ibun Ida mula sajan kawitan Ida. Yén kamanah antuk tiang akedik nika ten mirib nika. Adi kéto. Yén pangadeg Ida ten jangjang. Ané napi wastana ngangken kantun ibun Ida nika, nak kénten poh bakel di empelan nika. Apa manah kéto? Nak mokoh monel betekelan kénten. Oh, niki. Niki. Mangda patut antuk tiang raos ring tiang. Adi tiang kaula ledang sapunapi pikayun Cokor I Déwa mawecana ring déwék titiang. Paman, inggih, inggih. Pun gelah ngraos. Katur pamané mara. Sida gelah kacunduk ring Ida Anaké Lingsir kapertama. Pamekas ring Ida I Aji. Tur maning Ida nanang ngruntun bisama. Né di puri sing ada lén mula tuah ibu kalon. Né mula utamaning dot bedak ngetél dot kenehé pang prasida nawang. Guru rupaka ibu. Né mula ngardi pengkut gelah tu, né mula dot gelah nawang paman. Mara gelah nguningayang atur kita. Ida ngraosang ten sida ben paundukan ibun gelah dija malinggih tur maning ada lantas séwala patra kapaica. Pang gelah prasida ngungsi panegara Tunggul Ireng. Ah, sapasira ngenikain Cokor I Déwa tangkil ka Tunggul Ireng? Ibu kalon gelah, Man. Lugra, lugra, sampunang salin arsa. Titiang sangsaya ring manah. Yén ngawanang asapunika kadi wecanan Ida Anaké Lingsir. Pikobet pikayun Ida ngenikain Cokor I Déwa ring dija linggih ibun Cokor I Déwa. Duaning Ida Anaké Lingsir ibun Cokor I Déwa katundung kabayang-bayang saking puri. Nénten wénten sios ibu kawalon Cokor I Déwa ngawanang, mangkin wénten paica séwala patra. Ngenikain Cokor I Déwa tangkil ka Tunggul Ireng. Wikan Cokor I Déwa napi kocap daging séwala patrané. Durung Ida polih ngwacé nika. Mapan tan kalugrayang yén pradé gelah ngwacéné sajeroning pamargi. Mawali gelah ngandika. Ibun gelah matilar saking puri. Wit sangkaning kabayang-bayang. Antuk ibu kawalon gelah di puri jani. Punika ngawanang kadi atur titiang wau, sangsaya titiang ring manah. Mangda nénten Malarapan séwala patrané, pramanan Cokor I Déwa buatang Ida. Napi malih Cokor I Déwa mawali ka puri. Janten né patut sumuni nata ngentos linggih Ida Anaké Lingsir nénten sios ring Cokor I Déwa. Ring puri patut wénten rain Cokor I Déwa. Okan Ida ibu walon Cokor I Déwa. Kalugra titiang ngetonin daging séwala patrané. Inggih, cok ijang nika séwala patrané. Inggih. Mangda salah tampi nah. Dados sapunika. Gelah tan suka kinucap nista yadiapin ibu kualon gelahné mapaica. Mapan tan sida kalugra yén pada gelah ngwacén di sida. Suwun titiang kautaman pikayun Cokor I Déwa, mangda nénten prasangga alpaka ring anak lingsir. Sané nénten kalugra ngwacén séwala patra sapasira, Cokor I Déwa napi titiang. Yén menawi Cokor I Déwa purun tempal ring wecanan anak lingsir, wénten nak maosang Cokor I Déwa prasangga. Cek ijang nika mangda keni antuk sapunapi daging. Yén wénten pamikiran Ida Sang Hyang Embang, titiang misadia pacang ngentosin pramanan Cokor I Déwa. Sapunapi dagingné nika? Gelah nawang, Paman. Senistan titiang dados jatma anggén Cokor I Déwa parekan. Menawi malih abos-bos suécan Ida Sang Hyang Widi kantun sida keni tunas titiang. Gelisan titiang pacang mapamit padem. Wénten senistan titiang kadi atur titiang wau wénten pikenoh Cokor I Déwa nedunin titiang, wénten pikenoh baktin titiang, Ratu. Yén nénten Cokor I Déwa arsa ngicén titiang ngeton daging séwala patra. Sapunapi pacang panadosan Cokor I Déwa sasampun rauh ring Cokor I Déwa. Mangda Cokor I Déwa pawikan. Daging séwala patra nénten sios. Ngaturin Ida Anaké Lingsir ring Tunggul Ireng mangda prasida nyedayang Cokor I Déwa napa. Ibu kualon gelah. Parsang Anaké Lingsir ring Tunggul Ireng kawit ajin Ida ring ibu kualon. Saking rika winayané rusak, pamarginé kaon ngawanang ibu ring Cokor I Déwa. Man. Subané pinah-pinah gelah. Sida bedah ban gelah ngayunin manut né. Tan saja Ida ngarsang pakun gelah. Pang prasida kapintonan ngungsi panegara Tunggul Ireng. Né kaprén sing ada lén mula tuah angkihan gelah. Apa né mula sanget pelatihan gelah kema. Né jani sing legan pamané. Pikayun Cokor I Déwa sampun. Paman bisa nguningayang atur buka kéto. Suba pastika paman mirip nawang. Ibu. Guru rupaka ngardi pamudan gelah paman. Pikayun Cokor I Déwa. Mangda titiang ngiring Cokor I Déwa tangkil ring Ida Anaké Lingsir. Inggih. Titiang ngiring manut pangarsan Cokor I Déwa. Wénten ledangan sampunang pikayunin titiang prasangga. Cokor I Déwa wénten arsayang ring déwék titiang. Titiang taler wénten pacang hormat titiang ring Cokor I Déwa. Yén kéto sesudah atur paman. Paman suba pasti kaya telah nawang dija ibu ane paman. Wales sida ban paman nguningayang atur. Pinaka wales bakti pamané. Sida ban paman ngatah berani dengan sida. Apa lagi paman? Nénten akéh pinunas titiang Ratu Agung. Titiang té pecah dados balian duk titiang kantun genah ring désa. Saking pawéwéh, paican Ida Dané sané segerang titiang, énakang titiang, aturin titiang saba, wéh titiang upah, durus titiang upah jiwa déwék titiang, durus titiang upah. Wénten sampun asinan raos, nénten pegel-pegel atur titiang napas, kantos ajak titiang larut, mriki pamolok ring Untung titiang ring Ida Dané, désa titiang, kemaos titiang balian, malih Yén Cokor I Déwa arsa, nyuécanin titiang, nambahang naké sineng kaon. Sida tan sida wénten arsa, mapicen tamba. Titiang nyadia ngiringang Déwa Tangkil. Yén udah gelah, adi kawiadnyanané kapaida ring dengan lingsir di Banyu Biru. Mula saja ada kuala, yén pun durung sida nampa. Nonton kapaida ini. Sané tengahé. Waluya Cokor I Déwa. Kadi angganing mamargi, sadurung pet durung marginé marginin titiang. Élingang pawecanan itu. Sadurung telas usahan titiang. Nah, margiang punika. Wénten balian. Aduh, balian. Paman. Pangrastitin pamané sanget ulah tiang gelah. Itu masih cai tahu. Dumadak malarapan tuh. Ida Sang Hyang Maha Titah Suéca mawastu sida mawali kadi jati mula. Inggih, inggih, durusang tiwah, Kang Ratu Agung. Nah, nah, nah. Aduh. Kan suryané to sampun nengeng, sampun nengeng. Aduh. Sidi mandi, paican Cokor I Déwa. Sampun seger jatma puniki. Punapi raris patut anggén titiang pamendah aturan titiang ring Panomayan Cokor I Déwa sané mangkin uning ring ibun Cokor I Déwa sané wiakti. Ketosang nakénang. Ring dija linggih Ida? Paman. Titiang, titiang. Paman da lenyot dening semaya. Kéngkén atur pamané busan. Mapan paman ngulatiang pang prasida mawali kadi jati mula anakné sida kakelah. Agung. Menawi antuk kenisan déwék titiang aksin Cokor I Déwa. Rasa kamanusan titiang kantun wénten arganipun. Cokor I Déwa mikayunin titiang linyok ring atur semayan titiang nénten satia. Napi nyén malih durung titiang pacang nglintangin segara geni ngiring Cokor I Déwa, rasa padem titiang nyadia. Rumasa durung matingtingan buntut titiang atampak pacang mamargi. Sampun sida titiang nangkilang Cokor I Déwa ring Ida Naké Lingsir ibun Cokor I Déwa. Mungkin sungguh paman. Ring dija linggih Ida? Sapasira pikayunin Cokor I Déwa, naké istri sané tampan. Yih! Puniki ibun Cokor I Déwa. Ratu Agung. Sampun cah, jauh titiang matur, Agung. Ibu. Titiang Semara Pradipta, Ibu. Putran Ibu rare ical saking Puri Pasir Putih. Sisembah pangubaktin titiang, Ibu. Sapunapi pikayun Cokor I Déwa? Pantes sing gelah lakar ngangkat. Dados mawacana sapunika. Apan sing rumasa gelah kain mapireng-pireng. Apa wéni jani suba? Panjangan mata pikayun. Udah mawacana sapunika. Ka puri da anak tangkil. Akudang warsa saking duk man Cokor I Déwa ini. Antuk pisereng pikayun Ida Anak mangda uning ring nak lingsir. Aji minakadi biang Ida kadi linggih. Yén mangkin Cokor I Déwa nénten ngangkenin Ida Anak putran Cokor I Déwa. Kija patut nikain Cokor I Déwa Ida Anak tangkil. Kamanah antuk titiang. Yan menawi nénten kapadung I Anak antuk I Détya. Punapi majanten nyeneng antuk Cokor I Déwa ngemban putran Cokor I Déwa. Sami punika Ida Sang Hyang Titah sané nyanten. Mawacana Mrika mriki saking uning titiang. Pangulatihan titiang mangda prasida sareng katunduk guru rupakan titiang. Risampuné wénten ring ajeng ibu ten nyadia ngangkenin titiang pinaka putran ibu. Inggih. Kamanah sampun antuk titiang. Menawi kawéntenan titiang banget ngongkah ibu malih iriki kering antuk ngabih duéné. Menawi ten malarapan titiang tangkil ngangat ibu. Wastu nyalit kayun ibu ngangken titiang pinaka putran ibu. Menawi titiang kalintang wonten ngangat ibu. Nggih. Sampunang nulakang pangabaktin Ida Anak. Man. Gelah sing mapisalah, Paman. Gelah marasa. Adané gelah raré, nalén ané ngubuh. Mengené disubané gelah sida katunduk, guru rupakan gelah. Rerama bé sing nyadia ngangkenin gelah. Apa bé nak lén, Paman? Sama. Pirengang Ratu Agung. Gelah lakar mekat. Titiang ngusur pamit. Nawegang Ratu Agung. Ibu Linawan, pang sida ibu lawan Déwa. Kemudian ibu putri, disubané Déwa Nila, ibu ningkal sing ngangkenin Déwa Singa. Apan bes lek ibu kaliwat, disubané cingak ibu. Unduk Déwané rasa sing mesar. Pantes sing Déwa lakar ngelah ibu. Udah, sapunika mawacana ibu. Suéca ibu ngangkenin titiang pinaka putran ibu. Anganing katibéning tirta sanjiwani manah titiang ibu. Suka tan kawali duka paidepan titiang. Sané banget, banget manah titiang manungni. Napi ugi daging kadi atur pangabih duéné. Wéntenan ibu sapuniki, malarapan ibu calon titiang. Sané wénten ring puri Pasir Putih. Yang melayanan kerjaan ini. Paman. Yang sampun napi kayun Cokor I Déwa. Rasa sing mimpas niki nak, Paman. Kenapa gelah mula asung kawin agung pas wetan kene gelah. Apa né ulah tiang gelah uli pidan sida ban gelah mapikolih tamengané. Tur maning sida masih ban gelah ngrasa. Ibu gelah ning ngardi pokok gelah buka dini wit sangkaning peratu. Ibu kualon gelah né ada melinggih di Pasir Putih. Rumasa sing ada galah kuwin. Sing ada tongos gelah lakar mualah sakit hati. Sungkan kayun ibu gelah sing menjadi. Ben pidan ben iring ibu gelah kali-kali ibu. Pangayah titiang ke puri, titiang pamit ini. Cokor I Déwa pacang lunga kija. Sekala. Ipun gelah buka kene malarapan parilaksanan ibu kualon gelah. Apa sing ngantos yén pradé gelah jengah erang, Paman? Pikayun Cokor I Déwa pacang ngwalesang sungkan kayun Cokor I Déwa, sungkan kayun nak lingsir. Nyedayang ibu kawalon Cokor I Déwa. Pikayunin. Yén pradé Ida Yaji tindih ring rabin Ida, wénten kadi ibu kawalon Cokor I Déwa. Punapi Ida Yaji pacang iring kuda rebat, iring mayuda. Pikayunin Ratu Déwagung. Mangkin lanturang pamargan Cokor I Déwa tangkil ring naké lingsir ring Tunggul Ireng. Ratu Déwagung biang. Ida Yanak kicén Séwala Patra, sané ngicén tan sios menyan Cokor I Déwa. Ngenikain Ida Yanak tangkil ka Tunggul Ireng, daging Séwala Patra tan sios. Ngaturin Ida Naké Lingsir ring Tunggul Ireng, mangda sida nyedayang Ida Yanak putran Cokor I Déwa. Sampunang sumenia jagi gentosin titiang daging Séwala Patrané. Telasang tunas adnyanan Ida Naké Lingsir, kesaktian Ida ring Tunggul Ireng. Yén sampun sikiang Cokor I Déwa sané kabaos ajian Candra Bairawa sareng paican Ida Naké Lingsir ring Banyu Biru. Tan wénten manusa sakti pacang sida napi malih ngaonang nyaihin. Adnyanan Cokor I Déwa nénten prasida, jantosang abos-bos. Aget saja daya buka I Paman Anom. Yén sing kéto, sida sing ibu kecunduk lawaning déwané. Dumadak ja mapikolih. Asapunapi manah titiang pangulatian titiang. Mamarga Cokor I Déwa becik-becik élingang. Dumadak wénten sih Ida Sang Hyang Widi. Sampunang lali simpangin Ida Naké Lingsir. Langkung ring 20 warsa ngiring titiang tumpi ring ring waktu. Kali apa nyén gelah sabaskala Ida ning adi bangun gelah kuala ning titiang gelah. Tutukan baktin pamané mané. Gumanti wikan pangabih linggihipun Cokor I Déwa, Déwagung. Inggih duaning sampun kagentosin daging Séwala Patra, iring rarisang tangkil ka Tunggul Ireng. Ha. Cai benawang. Di sajeroning kidung pamungkas pinih arep, ada ditu mungguh jati mautama aji kebal. Pajalané ngungsi panegara Tunggul Ireng. Sing ada lén tujuan lakar dot tunduk tekéning natané ditu. Kakiang gelah. Ibu, walon gelahné ada malinggih di Pasir Putih tunglah ajiné. Mangdané lantas, yén pradé panjepos sing kaangkanang ditu pasti lakar kabayang-bayang. Dumadak agung pasuécan kawiné kulit pang sing sué ditu. Inggih rikala baya patut margiang paica. Iring raris. Sapuniki serem jagat Tunggul Ireng. Wih. Sira purun pacang tangkil mrika. Yang ngawang-ngawang. Cai sing pasti kenawang kéngkén lak luk guané. Yén pradé ngelomoya macelep angkaning lelipi ngalih gegitik. Uli dini jeritin, kuala sing sida ya pesu. Sang alih, tunjel muncuk guané pasti kelakar pesu ya. Inggih. Bungkuak. Medal bungkuak. Gung nyelekuak. Sinah nak kantun makolem lan nika. Ben pidan ja medal, kalau nika tangkil. Gung. Inggih, nampekin, nampekin rarisang tangkil Ida Nak Lingsir. daging nawegang. Mametan lugra matur sisip titiang Tukad. Titiang boya wénten sios. Gumanti wantah kutun pekak sané wénten rika malinggih ring panegara Pasih. Rauh tangkil titiang tamengan puniki. Gumanti wénten sané aturang titiang mangda kakiang suéca. Samang, rumasa titiang ngugah kawéntenan pekak. Nyén pekak-pekak aja, nyén? Pidan waké tén nyangkutin dadong cainé pidan. Nyaluh-nyaluh bungut cainé puta marep kapin kudan pekak. Matur sisip titiang Ratu Tiang. Menawi ta iwang titiang nguningayang atur. Mangda lédang ngaksamayang, mangda lédang tan munggah brahmatya ring sikian. Inggih, ampurayang. Titiang kutun kakiang sané wénten ring tangké. Luung nguntilang cadik cainé, luung ngleliat cainé. Oh, yén kéné sesuakang bungut jadi kresep anaké. Né mirib cai dot lakar mintonin kawisésan wakéné. Nah, yén begitu tandang saja. Iya. Pang sing nyén waké ngalang brahmatya marep kapenti. Makuat. Makuat. Sampunang jang makaon. Kan sedoh-doh jagat botol mriki. Kawané pang. Sadurungé kakiang suéca, ngangkenin titiang pinaka putun kakiang titiang pacang mawali saking riki. Padem kok yén sampun sangkaning titah. Lascarya titiang ngaturang sikian. Né mirib cai suba parénal kapining déwék cainé. Mirib suba wayah isin basang cainé. Tuh mahawinan cai dot lakar nyendukang kawisésan marep kapenti. Nuh, tanam saja. Iya. Cening. Pekak ngidih pangampura marep kapining déwék cucuné. Dong suba lantas cucu bakat blegenang pekak. Pekak ngidih pangampura marep kapining déwék cucuné. Menawi ta maka sinami sampun kapiarsiang daging sewala patra punika. Panglengkara dané ada ring sajeroning swala patran ibu déwané. Suba karesepan pekak. Tuah mula marep kapining déwék cucuné, pekak lakar mapica kawisésan pekak tuah marep kapining cening. Nyén buin. Né ada pusaka dané mautama, dané lakar puput di déwa. Ritatkala déwa lakar jumeneng nata ditu di jagat Pasir Putih. Né nyén melah ngemel pusakan pekak. Inggih. Mangda sampun putu duwé kandapan wibawa, picangkat nyangan duwé. Puniki sané kasinanga Mustika Candra Bhairawa. Bener, nih. Yan gumanti ledang sampun aturang mantrané. Oh. Sing ada japa mantra apa buin. Incepang duén ring sajeroning adnyanan cucuné. Apa dané lakar raktiang cucu prasida lakar rakti ini. Apa kedékan cai? Ampunang dengkik-dengkik. Jantung tiang nak lemah nika. Hé! Pang sing yén waké pedas tan dumun marep kapining cai, weruh ring rupa, tan weruh ring aran. Nyén adan cainé? Oh, wastan tiangé niki. Nggih. Nyén adan cainé? Tiang nak ten demen dengkak-dengkik. Nyén adan cainé? Sing tinggal kenapa? Taruh yang orang apa? Nyén adan cainé? Wastan tiangé. Bener. Munyin bedil. Munyin bedil kéngké. Tuh. Oh. Inggih. Né cai madan Ni Bentar. Inggih. Bagus cai, Tar. Wani lekad. Yén ton bener né mirip cai nu truna yén kéné. Inggih, tiang truna nén, nén kénten anak luh nika truna kali. Sing ada bayun cai lakar ngalih anak luh. Wénten pisan, saking pidan ampun wénten. Timpal-timpal tiang ampun ngelah cucu, tiang pilah anoman nika kénten. Men apa lakar tunas cai marep kapanukudan wakéné? Ampun tiang ten kagugu ngrereh kurenan kénten, mangkin ledang gongkak ya tunas tiang kénten. Inggih. Apa? Cek tiang kénten. Mangda polih tiang ngrereh anak luh. Tiang kénten lekolak, lekolak. Lekolak, lekolak kéngkén. Kénten. Ané kénten nang. Nak loloh napi kénten. Oh. Nika né matur lekolak, lekolak. Né lengis guna-guna lakar tunas cai. Lah, buat waké. Yap cai lisip yén kemu tangkil, marep kapen meneng. Di gedong benené jang bener pang tawang cai. Kalian bener. Aduh, nganéné napi wastana winayan dani Gusti Patih Agung. Tah mengené. Mapan sida mapikolih pajalané. Né kabaos mustika Candra Bairawa suba ada liman gelah. Pang prasida nunggilang tekén kidung pamungkas. Sing ada lén, pang prasida mrastiang. Kepet kepatihan iya. Candra Bairawa. Inggih, iring raris. Ija ajak lah cai jeg ngidem sing kena ci. Ija jani ni pajalané kija. Oh, cai ngorang nawang. Ajak jeg kangin. Niki, niki sampun. Oh, ni jalan. Nggih. Mana? Niki, ya. Salah, salah. Wih, Dabe. Ci nawang sujatiné, kija ajak ci gelah né. Tenang, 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 sampun apa? Ya. Yén kéné ka pocol majalan né, lemo sing nawang nunduk. Kéngkén, kéngkén, kéngkén. Niki sampun. Waduh. Boya ni. Mirip. Yeh. Jeg sajan ci jeg kéngkén sujatiné. Berubah. Nang melang, melang, inget-inget tang malu. Berubah né banget ya niki. Oleh makelo ci dini sing ada mirip puri di dini. Nggih. Tanda-tanda né patut kaliwat sing cai né kena ben ci ngingetin. Aduh, niki, niki, ampun. Apané? Niki, niki. Wéh, apel to kena ci ngingetin. Uli pida apa ada apel? Apelné keni ben tiang ngingetin. Busungné tan kéné. Adi soléh busung sing kena ci ngingetin. Busungné tan dados tunas, apel dados. Nah. Ci jelema jeg di Maman, yén suba saja ni mula kena ba ci ngingetin. Ah, nggih, nggih. Adi jeg suung kéné sing ada nyén di jaba puri. Biasa nak sampun ramé. Parak-parakné. Jani kéné ban. Jejeh minab. Apa jejeh? Nggih. Jani sinah pekak makolem napa lingsir adané. Nggih. Jani nang jeg gelur-gelur nang iba. Nggih. Kauké pekak. Kak! Hah? Kablok ada kanyir to. Ah! Nah, pinyep cai tahan kolon Cina. Ah! Cucu teka, Kak. Wah! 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 Wéh, apa gelur-gelur aja? Yén kéné sesuakang bungut jani kresep pada. Nyakit itu. Aduh, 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 aduh. Wéh. Ada Pak Pendeta. Pendeta gimana? Lo suud kakak ada pendeta nih. Batur melah-melah tapi. Sing dadi ci nyaluh-nyaluh kéto matur marep kapining déwék wakéné. Nyén kadén ci waké nyén? Kak! Yén kéné sesuakang bungut jani kresep waké. Mirip suba wayah isin basang jani, ho. Tebul sesamukan jani tebul. Panas basang. Wéh. Wéh, wéh, wéh. Oh. Yén kéné kresepan waké, mirip cai dot lakar mintonin kawisésan waké kéto jani. Yén kéné idep kaké. Wéh. Kuda kak malima telu. Né dibalik. Jelema apa malima telu? Hah? Jelema apa malima telu? Pang liu nang ada anggon. Nyakur né. Yan bo lebih ngisin lima. Yén kéné kresepan waké di tanah saja. Iya, anta semat paling tepat saja deh. Iya. Iya. Kresepan, hei. Apa sing kéngkén kok saya koyok jadi? Wah. Batis, batis, batis. Iya. Iya. Rasa bener. Morin, morin, melah, melah, bener matur, kena beketan. Bayu gedé. Ini batis sing nak kemudian tu. Dia gedé-gedé nak gerak, ibu. Makanya, jani gelah kalau matakon, sing ngelut polon cie. Aduh. Misi listrik mirip tu. Apa misi listrik? Makebiang bayun dia. Aéng di sakti no. Inggih. Pidaging nawegang titiang. Kak. Titiang nunas iwang ring kawéntenan parekan titiang, minab sampun uning ring kawéntenanipun, agulipun memang sapunika. Titiang nglungsur iwang ring pekak, titiang cucun kakak. Wah, kéto naké ci jeg ngawag-ngawag ci. Inggih, Kak. Luung, kemikang bungut cainé ngangkenin pinaka cucun waké. Titiang sampun cucun pekak. Waké abesik ngelah cucu pang tawang cai. Ah, nika sampun titiang cucun kak asiki té wénten sira-sira malih saking Pasir Putih. Awinan titiang tangkil ring pekak sapunika. Nggih, Kak. Yén kéné karesepan waké, mirib cai dot lakar ngejotang angkihan mai, ngejotang bangké mai ka karang sikut satak waké di tunggul ireng katu jati. Énten. Loh, yén pokokné langsung aja. Iya. Wéh, wéh, wéh. Tanah goyang. Tanah bayu gedé. Goyang, goyang, goyang. Kencang, kencang, kencang. Goyang, goyang. Mungit tambah batis sesama. Goyang, boy. Jangan, boy, jangan. Yang siapa, boy? Né, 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 oyong ah. Bayu gedé. Yén, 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 kena apa ni? Nah. Nah. Apa lelakut ki? Oyong dagang, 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 dagang. Bayu gedé, nah. Petan ki ngolah. Titiang adin mrika, kéto ki. Cokor I Déwa belog. Adi gelah orang paman belog. Gelah, mriki, mriki tu. Mriki sampun purine pekak, arep kata matur cai, mapan sing ada pekak. Mriki kena meneng elingan. Kena meneng elingan. Tekin dane. Lah, apa kena? Ayo, menang. Kene pangelingan titiang. Né cai madan I Doglir. Inggih. Wéh. Inggih, acung kéto marep. Oh, titiang kudiang. Eh, titiang. Nyén to ajak cai? Boya wénten tios nika putun Cokor I Déwa. Wéh! Wéh, léklég siksa. Wéh! Kedap basah. Nggih, nggih. Waké abesik ngelah cucu pang tawang cai. Titiang sampun uning napi katatuan ané tua. Jaba anu titiang matur. Mula ngardi persis sentana pang ngelah cucu, pang ada natan kelewangan. Léklég ka didi. Yé! Wéh, nyén kelajang anu. Basang gedeg ni. Nyén kadén sisi gedeg lah, pamelah-melah matur ngaku cucu, jak pungsang-pangsing masih lah. Éh, jang. Yén kéto atur cai marep kapan ukudan waké. Waké tan nampi nyén atur cai. Nénten nampi. Né pianak pisaga nyén orahang cai mengangkan kucun waké. Né mirib cai ngelah panak bebinjat kéné bodokan cainé. Kemudian titiang ngelah pianak bebinjat. Titiang kéngkén, buduh kemudian. Aturin titiang riangan Cokor I Déwa. Men dija cai manuduk jelema kok kéné? Mangkin dumun, malinggih riin. Pang karuan, riki san titiang padem, yén sampun mawarang ring Cokor I Déwa. Éh, matur, jani kéné sampun, Wan. Ping telu, ping pat gelah pamatur, cai pamatur masih sing misi ngamul kenehé. Ampun kénten. Jani apa sanget tengsan? Sing misi ngamul keneh, lan jam mulih malipet tengsan. Makaon mangkin. Bener. Nista dama. Adi kéto. Sapunapi atur ring tiang? Nah, cihna napi atur ring tiang? Napi kapica? Nika atur. Yé, yé, bungut ring kéto. Yén ni cingak sida éling ka dukuh dan gelah. Nggih. Pét pradé binyep sing éling, mara malipet tan mulih. Lawuh, wali. Biang Cokor I Déwa, raris nenten yukti. Inggih, Kak. Ping tiga, ping pat titiang sampun matur, wantah titiang sané ten wénten sios cucun saking Pasir Putih. Rauh titiang mriki wantah munut wecanan Ida Anak Lingsir ibun titiang. Mangda sida kauning ring déwék titiang. Nalon titiang mangda uning ring pekak wénten pebang biang titiang ring déwék titiang marupa cihna ring pekak. Inayang cingak mangkin. Sang Surya né. Jati, Kak, yén ten, Kak. Bin, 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 bin. Jata kocap yén sida, Kak, nyingak cihna puniki, maka cihna Kak jaga éling ring déwék titiang. Wis. Ini tadi sing bulan jak mulih melipetan. Kan majagon Cokor I Déwa, nah. Pekak, pekak lah. Aduh, pekak, aduh, pekak, aduh. Kéngkén tadi, kéngkén, kéngkén. Ada bisa. Ada dua, simo, simo, simo. Simo, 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 bukan simo. Simo, simo. Makin gedé latang bakat aku. Mau saja. Susah. Latang. Dia orang nyimuh sing nyak. Wéh! Mas Lén lagi gas masih. Ya. Jelema sajan pisan. Aduh. Melang, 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 ilin, pegang. Inggih, inggih. Wéh, anu udah jejak melincar kéto di ilin tadi. Mang, sapunapi angilih niki? Ilin, udah kangin, udah kangin, ilin, oke. Nggih, nggih, pang tan pun akibat, kéto kena. Ah, éling-éling, dadap ijo, éling kali uban. Uban alang dam. Iki pil, pil, angen. Apa? Pil kapsul. Cekaplok ketemu tuh nah. Yén moni gedén pil kéngkén nek nadem janji. Anu, kénten angon pisan iki. Oh, gitu. Kéngkén nek ngajak pil ajak pisan. Ah, cuci malu, cuci malu. Pisan. Oh. Bo, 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 dedek ngadas. Nggih. Ajangan nih. Sampun. Sampun nenten mau pil. Oke, dan nang tegar jadi tegar. Nah, niki bisa. Wah, dedak tuh. Wah, dedak tuh jadi nggak ada pungut ya. Wah, dedak tuh. Nah, nah, wah, dedak. Mau pil. Pil nggak ada pungut jadi. Enggak, amah nih, amah. Kéngkén ngajeng muni gedé nih saja ya. Buka niki. Oh, cacak malu, cacak malu. Cacak, cacak malu, malu. Cacak. Éling-éling raga, Kak. Éling-éling raga. Éling-éling. Wéh! Pekak kena, pekak kena. Pang kéngkén. Mara éling nang lingsir. Pang kéngkén didek cek kamblang aja dong, ah. Kemudian titiang negak nika, dang mrika pungkat. Betawang nekal pungkat, kemu nidek ditu negak, ha? Nidek pungkat, kemu betawang negak ditu. Ampurang, Kak. Dados sapuniki, Kak. Majanten sampun liang manah titiang saking Pasir Putih. Sida kacunduk ring pekak. Utama mangkin dados sapuniki kawéntenan pekak, Kak. Sangkala pajalan pekak tadi. Sangkala punapi, Kak? Mara busan ada jelema tangkil lemahing ka purin pekak. Ngantenin pinaka cucun pekak uli di jagat Pasir Putih. Ngangken cucun Kak saking Pasir Putih sapunika. Yén wilah titiang tan wénten sira-sira sajawaning titiang, Kak. Lén, Kak, ada impah siji mara di lulung kadén sing ada impah. Tan wénten. Dalam pangin. Dados, Kak, sampun sapunika dados méweh papikayun punapi, Kak? titiang. Sahananing kawisésan pekake. Usakan pekake makejang suba jelemané takut usaha. Ya, sampun sami picang ka ring jakmane punika. Sami kapicang. Aduh. Titiang rauh mriki kautus olih Ida Lingsir ipun titiang. Dan sios gumanti jaga nglungsur kayadnyanan pekak. Pamekas kocap kak nyungsung pusaka Candra Bairawane punika, anggehang titiang nangkepin dewek titiang rikala titiang nyakra wedi sapunika, Kak. Napiang mangkin, Kak? Yen kene wicara di damangan jani karesepan. Inggih. Yen sing jelema nglarang dadi madan kidung pupungkas Bang Sawang Dewa. Tan prasida nyedi nincap. Ne mirip sisia uli di puri pasraman Banyu Biru jadi. Yen sing ia nglarang dadi madan kidung pupungkas tan prasida nincap. Jani cucu ngentot urip kamu. Depang pekak nyelakak tangkil kamu. Jagat Pasir Putih marep kaping ibu dene. Aduh, bah, yen sampun kenten mirip lebih dapat. Di tambangan jani dan kak kemawon jengah, titiang nawang jengah. Nggih, wenten napi? Dados asa aji ngrauh titiang mriki. Yuk. Kadén titiang sampun ngutus, kutun aji mrika. Kuda ayu ngutus jelema kemu ka Karang Tunggul Ireng kuda. Asiki putun aji putran titiang. Ampun ipun polih tangkil mrika. Jelema dane ngaturang swala patra nyen to. Ji, yen manah-manahang titiang, menawi ipun pianak walon titiang, Ji. Kemawon titiang utus ipun mangda tangkil reangan aji mangda sewala patra. Daging sewala patra titiang mangda prasida aji ngamademang ipun. Yen ipun kantun mentik riki ring Pasir Putih, kutun aji tan madué genah, men sampun pademang aji ipun, Ji. Ya. Sangkala yen kene. Sangkala sampun napi, Ji? Yen nyilurung isin surat yen kene. Isin surat ayune sing ada len pang prasida san aji. Niwakin sahananing kawisésan aji. Sahananing pusakan aji bar kapining jelema. Dane ngaba swala patra. Dong sampun ya keploco surat titiange. Men putron aji putran titiang ring dija, Ji? Panak ayu nutus aji kemu ka pasraman Banyu Biru. Ngedut pusakan aji dane madan pusaka Candra Bairawa ni. Ji, yen sapuniki parindikane kamanah titiang. Sira malih. Madon titiang ten wenten niki ring puri, pangabet taler ten wenten. Sajaba puniki, iblis somah titiang, minab titiang ipun sane ngetosin surat titiang. Menang niki, Ji. Ipun sedeng ngeroh, Ji. Mangkin sampun ring gedong, rereh ngiring, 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 mriki, Ji, ngiring. Iya. Sapunapi dados sakadi gegesun Cokor I Dewa medal saha maid sikian titiang. Semara tan titiang swabawan Cokor I Dewa sungsut, inayang Ratu Agung Lingsir. Ida Yanak sungsut menawi ring pikayun sahasa Ida Yanak maid sikian titiang. Ampun sebetang I Dewa. Sapuniki, ne mawinan titiang sungsut makadi mangkin. Duaning eling titiang ring Ida I Beli. Suwe sampun Ida mamargi ngruruh panegara Pasir Putih. Rauh kamangkin Ida durung matulak wali. Sapunapi menawi Ida ten yen mangga panca baya ring Cening Ayu I Dewa. Yan ibu mikayunin, dinane jani sinah belin I Dewane lakar rauh ni. Kewala I Dewa da suud-suud ngras titiang pamargan belin I Dewa ni. Yen yukti kadi sapunika, ne mangkin ngiring ras titiang pamargan Ida I Beli ka pamrajan. Inggih punika banggiang titiang nadaban. Déwané ngajap-ngajap pamargan I Déwané, man kéngkén. Rahajeng pamargan I Déwané, Ning. Matur sisip, Ibu. Malarapan suéca lédang Ibu micayang pamargi ring sikian titiang, mawastu napi sané ulatiang titiang, minakadi ngruruh guru rupakan titiang, sampun sida mapikolih sikian titiang. Tur maning sané sampun lintang, aksamayang sikian titiang, titiang sampun ngwéntenang semaya pamekas ring anak putran Ibu. Sapaindikan rauh tangkil titiang gumanti, mangda prasida sinarengan sareng ipun adi. Pacang medal ipun titiang sané wénten, irika ring telenging wana kering antuk Paman Nanom. Yan gumanti kalugra sapunika. Né jani adin I Déwané lakar ajak I Déwa lungané kema ngalih ibun I Déwané. Inggih, yan gumanti kalugra. Cening bagus I Déwa. To nak ngudiang ibu sing ngicén. Apa buin jatu karman I Déwané mula tuah adin I Déwané. Pang sing kasepan pamargan I Déwané, lautang dinané jani I Déwa majalan. I Déwa sing dadi tulak, lautang iringang pamargan belin I Déwané. Yén yukti kadi sapunika, tan pariwangde sane mangkin titiang pacang ngiring Ida Ibu. Kewanten pinunas niki. Becik-becik Ibu. Bersama. I Déwa da sumenangsaya kapining ibu, pamekas cai panyeroan. Tugtugang pangubaktinnyane kapining putran gelah, lautang iringang ibu. Tapi, titiang mangda ngiring Ida Yana. Men nyén men buin mula tuah nyai, andal-andal. Yén sapunika banggiang titiang, mangda puput pangubaktin titiang Ida Yana. I Déwa suba kapicayang galah, tur maning suba ada wara nugraha. Dumadak wekasan ada galah bin mau mawali. Jalan, panyeroan parekan belin. Tangkil ring ibu belin malu. Jatiné nak sapunapi kayun beli? Sahasa ngredeg titiang mangda medal. Adi Prabu Déwa. Dong kéné pun Adi Prabu ngingkinang winaya, nyelurang swala patra dané katur marep kapining déwék belin. Oh, né mirib Adi Prabu suba parianel kapining padéwékan, lakar ngédéngang kawisésan marep kapinukudan belin kéto jadiné. Sampunang dumun beli mabaos sapunika. Mangda jangkep dumun tri pramana likita bukti saksi. Yén sampun nyidayang beli nyihnayang jangkep punika sami, wau dados. Nitegesang titiang sané makadi duracara. Yén mangkin antuk beli nanes kawéntenané iriki ring puri, minakadi arta brana, aluh ban beli makadi wiwéka, mangda titiang padem, gumanti beli lakar nagih ngangkangin iriki di Pasir Putih. Di Prabu Déwa. Yén kéné paundukané Prabu kresep beli. Tan urungan Adi Prabu lakar dadi caru di natar puri Prabu. Tan kada jang. Iya. Bela. Iba pang prasida nawang. Nyén makajati waké. Iba nawang apa né kasilangah pancan reta. Mapan tamangané iba di pulo pinaka musuh bebuyutan waké murnang waké nglinyokin iba. Iba setata ngawé ala, dadi krana, amrih, sukané gawak tan midep larana ngonglén. Nyeneng panamaya, Widi tan suéca tekén ukuran ibané, sandang iba ngungsi dasar kawah can regu bukuné. Hoi. Aéng sesuakang bungut cai. Nu rari, nu anéh jelo kutukan jani, cai nglarang dané madan panca nereta marep kapining déwék waké. Nyén kadén ci Prabu Tunggul Ireng? Nglarang dané madan kawisésan, nglarang dané madan akusala karma. Mula darma weci dana gelah anoké bangsawan cai, pang prasida sanoké nguasa-nguasa ku jagat Pasir Putih doang. Birawa, pang putas meni bener. Mustika Candra Bhairawa sing ada lén mula tuah aji kawidnyanané bani suba ada di manuakéné. Tur maning suba sida panuaké nunggalang mesikan tekéning pusaka aji kidung pamungkas malarapan pusaka keris. Jumara pusaka Candra Bhairawa dané juang cai. Ring sajeroning anggo sariran wakéné pang tawang nubuk kawit sesan wakéné. Uling dija keneh cainé nuwun? Iya. Denen merasa cagar pokudan. Mustika Candra Bhairawa suba nunggal tekéning kidung pamungkas né mula ada di liman wakéné. Iwasin. Sandang lakar ngatag atmanipun. Ala ginawe jelé kaperngguh, jelé pakardin bulu piran mula sandang iba, mumpun kepala karman ibané.